Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian daudaun ne'e ami iha edifísiu Ministériu Finansas hodi akompaña reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu ne'ebé hala'o iha Ministériu Finansas. Objetivu husi reuniaun Konsellu Ministru ne'e tuir ajenda ne'ebé ami asesu katak sei halo apresiasaun ba relatóriu auditoria esterna ne'ebé hala'o husi kompañia Ernst and Young, ne'ebé hala'o ona ba instituisaun públiku no mós empreza públiku sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Prosesu auditoria esterna ne'e hala'o ba relatóriu ka servisu, ezekusaun servisu hahú tinan 2021 to'o tinan 2023. Liuliu ba instituisaun públiku no mós empreza públiku, inklui mós ministérius relevantes ne'ebé durante ne'e implementa ka ezekuta programa governu no mós ligasaun ho ezekusaun orsamentu Estadu kada tinan. Maluk sira, tuir relatóriu ka informasaun balun ne'ebé ami asesu husi Ministériu Finansas katak husi rezultadu auditoria ne'e kompañia Ernst and Young identifika katak empreza públika no institutu públiku no inklui ministérius relevantes ninia ezekusaun programa ka ninia relatóriu ladún organizadu, inklui mós servisu arkivu sira ladún la'o di'ak, nune'e iha relatóriu ne'e rekomenda atu hadi'a di'ak liután durante mandatu foun husi prezidente ka prezidente husi instituisaun públiku no empreza públiku daudaun ne'ebé asume mandatu durante tinan hirak mai. Ne'e bele hadi'a liután servisu administrasaun públiku no mós instituisaun públiku sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Maluk sira, hakarak informa ba ita-boot sira katak reuniaun Konsellu Ministru Estraordináriu ne'ebé hala'o iha edifísiu Ministériu Finansas ne'e lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé partisipa másimu husi ministru sekretáriu, vise-ministru sekretáriu Estadu, no mós responsavel husi institutu públiku no mós empreza públiku sira ne'ebé eziste iha rai-laran. Enkontru ne'e daudaun ne'e la'o hela iha Ministériu Finansas no rezultadu enkontru ne'e ita sei asesu depois de reuniaun Konsellu Ministru termina iha tempu tuirmai. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.